عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال عليه الصلاة والسلام: الصيام جنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Pertama-tama dan lebih utama, kita memanjatkan rasa puja, puji, dan syukur kita kepada hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah kita sudah berada di dalam bulan yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan haram. Artinya, bulan nang dihormati. Salawat dan salam sama-sama kita haturkan kepada sang panutan kita dunia dan akhirat, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pun juga kepada segala kulawarga sidin, sahabat, dzurriyyat, ahlul bait, dan tabi'in dan tabi'at ila yaumil ma'ad. Alhamdulillah, kita sudah sama-sama diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa amal saleh, yaitu sembahyang fardu subuh, terlebih-lebih tempatnya di masjid, serta ditambah lagi dengan berjemaah. Sembahyang berjemaah ini adalah salah satu di antara syiarnya nang sangat tinggi bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi kita sangat bersyukur kepada Allah kalau sudah Allah berikan kepada kita berupa taufik hidayah dan inayah ataupun pertolongan dari Allah, kita itu diberikan Allah bangun di waktu subuh. Kemudian bisa melaksanakan, terlebih-lebih berjamaah. Ini salah satu di antara nampaknya segala rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah berada di bulan nang digandaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam setahun itu hanya sabulan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ujar Allah Ta'ala, "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Salah satu di antara modal kita di dalam menghadapi, menjalani nang sabulan dalam satahun ini, yaitu dalam rangka kita melaksanakan satu kewajiban atau tambahan daripada bulan nang lain, ditentuakan daripada rukun Islam kita adalah berpuasa yaitu pada bulan Ramadan. Dasar daripada pegangan kita barataan, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu." Ini ayat turunnya di Madinah. Karena kata-katanya, "Ya ayyuhalladzina amanu." Allah memanggil kepada orang-orang nang beriman, Allah menentukan kepada orang-orang nang beriman, "Kutiba alaikumus siyam." Diwajibakan alaikum, atas orang-orang nang beriman itu, as-siyamu, akan berpuasa. Jadi nang ampat nang itu adaan haja, bulan nang apakah ada tarus ai. Syahadat, sumbahyang, zakat, naik haji. Nah, kalau puasa khusus. Pabila waktunya? Nah, jadi ujar sidin bahwasanya bulan haram itu terdiri atas tiga bulan. Lain Asyhurul Hurum lah. Ini bulan haram. Artinya bulan nang dihormati. Pertama, datangnya bulan Rajab. Bulan Rajab tersebut Allah berikan kelebihan bagi siapapun yang beramal yang saleh, Allah berikan kepadanya 1 banding 70. Jadi kalau kita beramal saleh di bulan Rajab, satu bandingannya 70. Sedangkan di bulan Sya'ban, nang samalam kita tinggalakan nih, itu amalnya dengan 1 banding 700. Sedangkan di bulan Ramadan adalah amalnya digandakan dengan 1000. Masya Allah. Dan segala pekerjaan-pekerjaan nang wajib Allah jadiakan dikaliakan 70. Sawaktu kita sumbahyang di bulan Ramadan ini, nilai pahalanya sama dengan 70 waktu kita sumbahyang di bulan nang lain. Lamun 70 tu ya re, kali ampat rakaat berapa? Tujuh kali ampat, 200, 280. Suah sembahyang 280 sekali salam. Kada biasa lagi lah. 280 kali salam. Sawaktu kita sumbahyang subuh sebagaimana tadi nang diberikan Allah, itu nilai pahalanya sama dengan 70 kali salam di bulan nang lain. Makanya ada di antara salah satu riwayat dahulu guru kami mengisahakan, urang ni pakaum ai kasayangan sumbahyang Isya berjemaah. Liwar sayangnya sidin. Pada suatu waktu sidin ada auran. Nah, lalu tatinggal. Tatinggal berjemaah sembahyang Isya nih. Kan ujar Nabi, barang siapa sembahyang Isya berjemaah, itu nilainya satangah malaman beribadah. Satangah malaman. Dan barang siapa sembahyang subuhnya berjemaah, sama dengan samalaman. Jadi satu tambah satangah berapa? Tangah dua. Alhamdulillah, Isya tadi berjemaah, subuh nang ini berjemaah. Berarti berapa? Tangah dua hari, tangah dua malam. Nang dihukumakan oleh Allah, kita itu di waktu malam samalaman kada baguguringan, siang puasa. Sakalipun kada di bulan puasa nang ini, tatap kaya itu nilainya. Nah, makanya keadilannya Allah nih, nah, memberi kemudahan lawan di kita. Kita nang sudah biasa ditakdirkan Allah sampai ke Madinah, alhamdulillah. Biasa bailang ke kubur Nabi, alhamdulillah. Nah, nang kita belum pang, nang kada biasa kita ke situ nih, belum pernah sampai. Orang nang sembahyang isya bajamaah, sembahyang subuhnya bajamaah, bawirid nang mahadang timbul matahari. Napa diulah? Bawirid sampai timbul matahari. Tatkala sudah terbit matahari, lalunya sembahyang sunat dua rakaat, ujar Nabi. Atasnya. Nah, atasnya. Nang kaya urang bahaji dan umrah nang sempurna, nang sempurna, nang sempurna. Tiga kali Nabi maulangi. Nah, ini ngarannya kita nih tulak naik haji kada baongkos. Nilainya nang kaya urang bahaji dan umrah. Malah Nabi mengucapakan sempurna. Napa tadi modalnya? Sembahyang isya bajamaah, sembahyang subuh bajamaah. Bah, kada gampang. Bahari ada seseorang laki-laki nang dipercaya ataupun diangkat oleh Nabi bertugas mengetahuani manusia tu adakah baisi sifat munafik, kada ada ah. Nah, ngaran sidin Hudzaifah Al-Yamani, artinya orang Yaman. Sidin itu diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala ahlinya bidang mengetahuani apakah orang tu ada baisian sifat munafik atau dasar kada ada. Salah satu di antara masing-masing kita rasaakan haja kisah Hudzaifah Al-Yamani nih. Adalah kita ini merasa asa keberatan, asa kulir sembahyang isya berjamaah. Takuni hati kita. Jadi sidin kada hidup lagi, Hudzaifah Al-Yamani, kita saurang mencari. Bilanya aku nih nah ada merasa asa barat hati, asa berpikir hendak sembahyang berjamaah di isya nah ini nih, di waktu isya nih, berarti aku nih ada masih sifat munafik. Nah, itu dari Nabi. Artinya orang-orang munafik tuh berat. Makanya kita kan disuruhakan maghrib benyaring si imam, isya benyaring si imam, subuh pang pulang benyaring pulang si imam. Kenapa? Karena maghrib orang-orang Yahudi tuh bahari makanan ninya. Makanan, bos lapah siang begawi. Isya, ayo bila imbah makan apa mas ya? Guring. Nah, isya guring orang Yahudi. Subuh benyaring pulang Nabi, kenapa alasannya? Karena orang-orang Yahudi masih guringan. Jadi orang-orang Yahudi rata-rata mengalalawar. Tahu kaum mengalalawar? Nah, betinjak tapih begentong ninya. Nah, apa artinya? Ya itu kada bangun. Nabi bersabda, "Man shalla bardain dakhalal jannah." Barang siapa nang sumbahyang di dua waktu nang dingin, dakhalal jannah. Itu ucapan Nabi. Siapa orang nang sembahyang di dua waktu nang dingin, orang tersebut dijamin masuk surga. Nang mana dua nang dingin tuh? Yaitu subuh dan asar. Itu paling ngalih. Isyaratnya Rasulullah, lamun sudah subuh lawan asar nih sukses, berarti sisanya nih santai aja lagi. Asar tuh mahala alang, mahala. Subuhnya nyamanannya rasaakan. Nah, makanya di situ siapa handak dapat madu, wani disangat wanyi. Nah, itu maka beribadat di waktu-waktu nang ngalih, di situlah masanya nang mustajab. Terlebih-lebih walaupun kada bulan puasa tetap ai baik ha. Nangapa ujar Allah Ta'ala berfirman, "Fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Wa minal lail, sebagian daripada itu malam, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menentukan bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang tahajud itu adalah hukumnya wajib. Itu bagi Nabi. Kita selaku umat pang, alhamdulillah kada. Bah. Amun kita nang umat ini wajib sembahyang tahajud, kiamat kita nih. Nah. Nangapa nang tanyaman barang dahulu latihan kita? Nang tanyaman rawatib atawa sembahyang nang mairingi di waktu-waktu nang lima. Misalnya nang kaya sebelum zuhur, sesudahnya, nah, sesudah maghrib, sesudah isya, sebelum subuh tadi, itu rawatib. Rawatib itu menurut keterangan ulama di situ bahwa nilainya sembahyang rawatib itu lebih larang daripada sembahyang tarawih nang 20 rakaat. Nang limbah isya tu kita manyunat kan dahulu ta? Manyunat dahulu. Terlebih-lebih witir itu pangkat lagi. Jadi urang tu manyunat sembahyang isya, nang ba'diyah isya tu manyunat urang tu. Manyunat nih. Tarawihnya 20 rakaat. Mana ganalnya, mana tingginya, mana hak martabatnya? Taganal nang dua rakaat daripada nang 20. Sayang banar amunnya sembahyang ba'diyah isya tatinggal, tarawih digawi, tapakalah kita. Sayangannya istimewa. Nah, makanya tadi mamandiri malam maginnya ai. Nang wa minal laili tadi, oh, itu maginnya ini tuh. Nang dimaksud nang itu, itu terbagi dua. Ada ngarannya qiyamul lail, ada ngarannya tahajud. Ini kisah sembahyang malam. Lamunnya kita kada baguguringan, kada baguguringan sampai tengah malam sudah, boleh sembahyang tahajud. Cuma itu ngarannya qiyamul lail, pabila mulai? Setelah isya. Isya itu sudah termasuk qiyamul lail. Dalam satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sidin talambat bulik ke masigit. Banyak banget pertanyaan orang macam-macam. Talambat sampai tengah malam. Tengah malam datang ke masjid. Dilihat sahabat bedampar. Takuni kakawanan, bubuhan ikam sudah kah baisyaan? Belum ya Rasulullah. Kami mahadang pian. Tengah malam. Sembahyang ai. Sembahyang isya berjemaah lawan Nabi. Tuntung sembahyang isya, Nabi baucap, jaka kada mangalihi lawan bubuhan ikam, baisya ini paling afdal, inilah jamnya. Nah, jadi di Sakumpul tu imbah magrib kan acara kalo nih. Nang masih haulan tuh, magrib acara kalo. Acara, habis acara hanyar baisyaan. Itu kada malambatakan. Kada malambatakan itu. Jaka menurut Nabi maginnya, tengah malam hanyar baisya. Nah, cuma mangalihi lawan di kita. Sama lawan basiwak tuh nah. Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki. Jakanya kada mangalihi jar Nabi lawan di ikam, basiwak tu wajib ikam daripada baiknya. Nah, jakanya bujur nang kaya itu kita nih, bah, dibawa di kantung, kada kaingatan, kada kawa ai. Nah, artinya sadikit gawiannya tetapi ganal nilainya. Dua rakaat nang kita kerjakan di waktu malam, apabila malalui guring, sakalipun seperempat jam, datang ka rumah, imbah isya, barabah, kada lawas manggalalakam, taguringan. Bangun, sembahyang, itu hukumnya tahajud. Jam berapa? Tangah 9 malam. Nah, lamunnya kada baguringan ngarannya qiyamul lail. Makanya isya itu termasuk sembahyang malam. Itu termasuk. Makanya diistimewaakan. Diistimewaakan sembahyang malam nih. Ulama-ulama sufi nang tadahulu dalam manaqib-manaqib sidin rata-rata Nangapa pegangan urang? Walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Jadi kita ni maindahakan nang gawian kita kada taparak-parak lawan di urang tadahulu. Jauh banar. Jauh banar. Nangapa uhunya tu jauh banar kita pada urang tadahulu tu. Artinya sadikit banar gawian kita. Sadikit banar. Amun di bulan lain ada sambahyang 20 rakaat, kada ada kalo, kada ada. Nang 11 bulan tu lah kada ada. Di bulan nang ini haja nang ada. Nang tambahan baasa 20 tarawih nang ini nih. Jadi amun ada urang tarawih dalapan rakaat, baranai ha. Kalu ai tadi nah, dalapan aja ampih, airakannya situ. Bajunya tarawih. Nah, modal kita. Modal kita untuk menghadapi, memuliakan terhadap bulan haram nang ini. Nang dimaksudnya adalah Ramadan ini. Ujar Allah Ta'ala, siapa-siapa nang ingin mencapai kegembiraan hati di bulan Ramadan ini, pertama, engkau tanamkan akan suatu sifat yang mulia, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya sanya, artinya kada lain lagi, kada lain lagi, menyempurnaakanlah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas orang-orang yang mempunyai satu sifat yang mulia, adalah sifat sabar, ajrahum bighairi hisab, yaitu akan pahala nang kada saling mandakan. Nah, urang nang berpuasa itu kada kawa kada. Asal kita ni handak mendapatakan puasa tu nang mudahan dinilai Allah bujur menurut pandangan inya. Jadi gawian-gawian kita itu nang kita harap nang apa? Allah itu memadahakan bujur lawan gawian kita tadi. Itu nang kita harap. Jadi orang nang berpuasa itu kada bisa kada musti betanam sifat sabar. Pertama, sabar dalam melaksanakan taat. Biasanya hawa kita nang kada bulan puasa, biasanya bulik di masigit ni tahan haja kada guring. Iyalah. Tapi kaji kada kawa guring, biasanya geraakan. Ya kalo lah, ya. Anak buah menagih, kada kawa guring dulu. Biasanya kita kaya itu. Di bulan-bulan nang lain kada apa-apa. Nah, ini kita sabar dalam melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala sampai waktu duhur, bamula karasaan sudah. Bamula tu marasa sudah. Nang masih wak-wak haja ruku mahadang handak sambahyang duhur, nyaman gala. Nang ini pang paksa meranai. Nah, sabar kada? Maksudnya ni kaya apa? Adalah hati tu asa membahas. Nang asa mangalihi tu ada di hati. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadu 'alan nirani." Barang siapa nang merasa gembira hatinya dengan sebab masuknya tanggal 1 Ramadan, maka niscaya mengharamkanlah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atasnya dengan api neraka. Artinya, orang tersebut akan dipelihara oleh Allah daripada cagaran tabuat ka neraka. Napa syaratnya tadi, modalnya nang apa? Gembira hati menyambut datangnya tanggal 1 Ramadan. Nah lah, rasaakan lah kita. Semalam belum iya lagi. Karena kada ada pengumuman, ya kalo. Cuma mahayal ai sudah bisa puasaan. Ini hari Sabtu nih, saku haja. Tapi kaina ai mahadang Mantri Agama dulu. Ya lah, Om. Nah, adakah di hati kita merasa, bah, iya, nah, isuk kita pacang balapar am. Adalah nang itunya. Bilanya nang itunya ada, berarti menunjuk ini menulak kita, asa kada handak caka kawa nih. Bilanya dintu cara kita, berarti kada pariha ngarannya, kada gembira. Amun urang nang gembira itu diberi Allah, datangnya satu Ramadan seakan-akan nikmat yang sangat besar. Merasa bahagia, alhamdulillah, alhamdulillah. Makanya kita berdoa tuh jangan mudahan sampai ke Ramadan akan datang, jangan dintu, mudahan sampai ke Ramadan akan datang, tapuasa pulang. Dintu, biar sampai Ramadan akan datang, tapi kada berpuasaan. Nah, apa artinya? Kada menghormati ngarannya, makanya berbagi. Rajab bagi Allah, Sya'ban bagi Rasulullah, Ramadan bagi kita. Di bulan Rajab itu diumpamakan orang baulah tanah langis. Di bulan Sya'ban mananami. Ini begiring beresih kadanya pahumaan nih. Samakin barasih, samakin subur tumbuhnya. Samakin barasih, samakin subur tumbuhnya. Di Ramadan mamutik hasilnya. Jadi Sya'ban tuh bulannya salawat. Disuruh kita memperbanyak bersalawat. Sedangkan Ramadan terkhusus. Afdalul ibadati ummati qiraatul Qur'ani. Bermula amalan paling afdal di bulan Ramadan ini yaitu dengan memperbanyak akan membaca Al-Quran. Mudahan kita tabaca haja barang nak sedikit kada apa-apa ai. Asal ada ha. Bagus banar pang, jangannya kawa nang tabanyak tuh tilakonnya han. Baik ai. Nah, jadi artinya satu kegembiraan nang ada di hati kita itu nang tahu kita saurang. Asa suka kah hati atau biasa haja kah? Nang sudah masuknya satu Ramadan nih, adakah asa mengalihi? Kada kah? Amun sudah baandak sifat sabar baandak di hatinya, niscaya biasa gembira aja hatinya. Kada mengalihi. Coba kita ingatakan, lamun manggawi nang wajib kali 70, manggawi nang sunat, manggawi nang sunat jadi wajib. Adalah takarannya wajib tak? Kada ada. Kada ada takarannya. Di antara contoh, siapa orang nang tuntung sembahyang lima waktu, tuntung sembahyang lima waktu, kada ada lagi di situ, kada ada lagi di situ Nabi mainggatakan ganalnya pahala, kada ada. Tapi jar Nabi, siapa orang nang tuntung sembahyang lima waktu serta bernilai akan sembahyangnya kayaumi waladathu ummuhu, orang tersebut nang kaya imbah direnakakan oleh mamanya. Orang imbah direnakakan itu napa? Tidak ada ngapa-ngapanya. Makanya ujar Nabi bersabda, "Kullu mauludin yuladu alal fitrati." Tiap-tiap anak baru lahir itu sabarataan fitrah. Arti fitrah, kada tahayut napa-ngapa. Sama ada anaknya orang Nasrani ataupun orang Majusi, itu sama. Kaina sudah penentuan nasibnya, diirit nang kawitan, mulai inya akil balik. Kemana inya nih? Nah, makanya ulun rancak mencuntuhakan. Kenapa maka paring Negara talarang pada paring Kambat? Padahal sama pada pananjak. Kenapa? Alasannya nangapa? Maka sama pada paring, tapi talarang harganya. Bilanya paring Kambat 10.000, paring Negara 20. Harga pananjak ya lah. Kenapa alasannya? Nah, bujur. Lihati ha. Nang asli paring Negara orang bajual kada bakakadangan lagi, tapi kalau paring Kambat bisa. Nah, apa nih antara nih, antah pacah kah lipuk kah, kaya ini kada bisa nih. Ada paring Negara bujur badahulu, kada mikirakan mujurakan lagi. Demikian halnya perumpamaan kita. Kalau kita dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi orang nang jujur, orang tu akan diberikan Allah rahmat dimanapun ia berada. Nabi bersabda, ujar Nabi, "As-sidqu yahdi ilal birri." Bermula kejujuran itu niscaya akan membawa kepada kebaikan seseorang. Orang nang bersifat jujur di mana haja andaknya, kasih sayang Allah selalu berada padanya. Syaratnya apa tadi? Jujur. Nah, ajrahum bighairi hisab. Nabi kita tuh diandaki, dibuati sifat sabar. Jadi Nabi tuh sekalipun kada beribadat, betungguan, pahala ini jalan tarus. Karena Nabi dibuati tatkala dibedah sebelum ditutup, dibuati sifat sabar. Jadi sabar tu bagi Nabi batungguan. Nabi tu kada mau takajut. Kada mau. Tailpam, kadada dintu Nabi tu. Nah, kenapa? Karena diandaki ada kita nih pang basabar. Ya lah Om, basabar kita nih. Ada Nabi diandaki, dibuati. Nah, jadi kesimpulannya sabuting ayat nang ini modal kita. Handak manggawi ibadah nang apa haja, wan hanya nang puasa nang ini, nang lain pun sama, terlebih-lebih ibadah haji. Ibadah haji ini ibadah paling berat. Mun kada merasai kada tahu pang. Asal bujur haja kita behaji lawan ilmunya, lain nang tang ada habarnya tulak ha lain nih ta. Ini nang behaji lawan ilmunya. Kayapa? Salah satu di antara contohnya. Mulai hari 9 Arafah. Hari 10 hari raya. Ya kah? 11, 12, 13 tasyrik. 5 hari. Urang nang bujur lawan ilmunya, dalam masa 5 hari nang ini, urang tu berada di dalam keadaan nang kaya urang puasa. Nang salama 5 hari nih, mana di antaranya? Ujar Allah berfirman, "Al-hajju asyhurun ma'lumat, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala." Ini terkait lawan puasa. Urang nang bahaji, urang nang puasa, ditangati, kada dibariakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersifat nang bandirannya kasar. Wala fusuqa. Jangan memperbuat perbuatan nang di luar jalur daripada agama. Wala jidala, jangan basasarikan. Jadi modalnya urang bahaji, apa supaya mendapatakan nang kaya urang bahaji kita kaya apa? Supaya mendapatakan nang kaya urang bahaji jua. Kita ini dalam keadaan puasa. Nah, jangan berkata-kata nang kotor, jangan berbuat perbuatan nang di luar daripada jalur agama, kemudian nang ketiga, jangan basasarikan. Kada sabar dah asalnya. Nah, diuji oleh Tuhan. Kenapa anak ni macal pada bulan lain nih? Kenapa nih? Nah, itu tuh nyatanya tuh. Kawa kada kita sabar? Nah, jadi kesimpulannya, sifat sabar ini adalah pembuka daripada segala amal ibadah kita nang saleh-salehnya. Modalnya supaya nyaman kita melaksanakannya, sabar. Nah, kemudian insya Allah sambungannya hari Salasa leh. Nah, hari Salasa. Nangapa ujar Allah, ujar Nabi bersabda, "Anibu ila rabbikum wastaghfiru min dzunubikum wajtanibul ma'asi fi syahril haram." Usaha kita menghindari sesuatu barang yang akan merusak daripada gawian ibadah puasa kita. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkat para sahabat, dzurriyyat, ahlul bait dan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, berkatnya guru kita, kita nang bakumpul dan berjemaah di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampuni daripada segala dosa kita zahir dan batin seumur hidup, dosa sabarataan kawitan kita, segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikekalkannya hingga mudah-mudahan pian sabarataan masuk surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilman wa fahman wa hudan wa taufiqa. Allahumma inna nas'aluka ilman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhasyu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.